None gatiti, genda kubaza. Sawa. None kuva aho watemberereye, wewe warabuze umukobwa wundi ndetse wo kwa Matayo wowe woshobora gutwara? Ariko da, je nubwo ari ubwo, jewe umukobwa nakunze nturya nyene. Je nta wundi mukobwa mfise niyumvira niyumvamwo atari Shanera. Je burya Shanera da, Niko ndamukunda. yitwa? Eh, yitwa Shanera. Eh. Ndamukunda nukuri da. Amazina umenga ntiyumvikana yariyo. Heda, nukuri ndagusabye, jewe unyemerere nukuri umpugo ruhusha twibanire na Shanera, ndabigusavye da. Oya, jewe ntabyo ndakwemereye. Wewe mbe ndakubwira ukuntu wowe umeze. Wowe umeze nka ba bantu bashobora kwita mu ruzi bagwita ngo ni kiziba. Eh? Waba umeze imbeba. Urabona imbeba iragenda ibonye ahantu hari urutete rw'ikigori ruri ahantu, igaca igenda iza kwakira, naho ntimenye yuko ari ikigori bateze mu kamashu, igacigwamwo ikaba ipfuye. None da, kubona ujya munsi warambabaje, nkaba navuze ati uno munsi no kugira ndagushire mu katabesha, ndagushire ngaha kugira tuganire iryo jambo, ukaba uri kurambwira yuko bitokunda da, je ndumva umenga jewe nukuri uriko urasubiza gutoneka igisebe nari mfise mu mutima. Umve rero ndakubwire rero, Didi mwananje, ndakubwire. Bon, ibyo ntakubwiye nzobikubwira hanyuma, mugabo reka ngiye kuvyiyumvira, nzobanze mbaze inshuti, mbaze abagenzi bampanure, kuko n'ubundi nta muntu apfa gukwega inka yizana mu rugo ababanyi batazi imibereho yayo ukuntu imeze. Aho Nzobaza ndavyumva. kubaza. Ariko da, jewe ico nagomba kugusaba, nizere ko abo bose uzohanuza bazoguha inyishu nziza, Oya, inyishu izozimpumuriza. None nyinshi bazompa nibo bayizi, wumva none noce ndayitorera jewe? Ariko da, guhera uno mwanya ntushobora kuba ndizera ko inyinshi zoba nziza. Reka tuzobisaba Imana. Murabona rero, ubu rero ntabyo gufitiye. Oya. Igikorwa tugikore nk'abakizi, nk'abikorera. Nk'abikorera. Nk'abaciyumvamo. Dukoresha ingufu. Tudahwihwisha, tubona iyo tuca, tudahusha. Ntabyo gufitiye. Atabyo gufyina. Oya, gufyina ni bibi. Umviriza rero, tugiye kugabura akarere rero. Yego. Buhoma amasubiza ngaha, Busaganya amasubiza ngaha. Aha ni mu buraruko. Ntacu urabona aho natumye urutoki Naje wawe. no kumanuka mu bumanuko nyene. Uyu muhungu wanje nawe tuzokorana. Wo muragumana. Yego. Mugabo rero nahe uyu muhungu wawe? Ne. Birabujije kwangangiza ururimi. Bawegera so wawe rero akubwira ikirundi. Ne ntavuze Si wumva ugupfa ayo mahera ibyo tuzoyaca uvuze. gute? Oya, bajya bagenzi mugendana. Urashaka unume. Bajya mugendana ntubabwira akazi ukora. Je nukunuma gusa umuntu ndawucishe mu icupa. Nta ngorane. Ntacyo ntayo. Yego. Igikorwa rero nuko turabigabuye, umwe wese aza atubwira ati aho nkorera byagenze bigenda gutya. Nanje ntinaha, uwundi ati naha. Naha. Ariko rero je hariho umuntu yananiye. Mariko yananiye. Ndahenda kuzoza ntibishoboka. Duhuye ndamukaza ntaza. None je ndomugira gute? Reka tugiye kumukorera ko je nzobigenda ndamugenza. Ngira mubwira yanyoye inzoga. Je nzovyimenyera, azoza amaguru adakora hasi. Mumufashe rukuru. Uwo ariko arigira akagarama ruganda azoza amaguru adakora hasi. Mbere dukwiye kurondera umunsi umwe duhurira ngaha tuvuga aho tugejeje. None si nkuko tubigize uno munsi se? Yego. Turaduhura tuvugana, umwe ati aho naciye byagenze, undi ati aho naciye byagenze gutya. Oya, nivyo. Yego. N'ahandi ho tudakoze. Reka tuzokora. Hari icyo twobona. Nivyo twiga. Tudakoze hari icyo twobona. Yemwe yemwe, banyakobwa ni hari, yemwe nimuzane atambaye ko ndamusanze. Mbega yemwe, ni wewe? Njyewe. Kuzinduye mahoro gamwana? Amahoro gasenge. Amahoro. Mahoro. Kuzinduye nyibiki? Ndazindiye nyene. Muri ivyura? Abivyura barivyura, najeho nta n'ijambo ngifise mvuga. None kumenga urashavuye, witangira itama, kirazira. Nene reka kushavura. Nibiki none? Urazi gasenge, hariho umuhungu twari dukundana, twakundana nyene, w'umubanyi umwe wo kwa Mariko. Egome. Rero nyene twarakundanye igihe kitari gito. Ngire ndacyabikoza dawe, urazi ngene yankomoye, yambariye ngo nindamukora no mu matwi ngo sisubire no kumubwira ivyo yambwiye, yuko siwe no kunabimubwira no kumvuma yoca mvuma. Ndakubwire, ibyo byose nuko ntaragenda hewe. Ibyo ntibiguhagarika umutima. Mbega iyo abantu bikundaniye hariho ushobora kubabuza? Jewe nzova hasi nzogenda ndabimubwire, ndabimwumvishe. Shira umutima mu nda utekane, ndazi ko bizokunda. Shika mu nzu umwana wanje wiyicarire, hanyuma naho nakubesha nzogenda tuzobivugane. Ibyo ntibigushavuze kanini, si ngorane. Urandemesheje gasenge. Nukuri bitakunze aje kukubesha namba. Emwe. Erega mbyigira kuko atarambona. Emwe sinzi. Ningo Kuko winjire dawe mwana mbona wanje. agoye. Icyo kuvyo yivyoro. None basha jena kubonye jena tanga. Yewe, wagira ngo sindahavyuka rero. Yo basha, jena narabonye nukuri wewe inzoga urazikomereye. Jena nzi yuko utaza gushika muhira. Oya, harya muga mu busanzwe we nuko wabonye umengo zari nyinshi, none burya Erega zari nyinshi. Oya, ntizari nyinshi namba. Muga harya iyo ndenza kwaya zibiri. Zibiri ha byari guca vyononekara. Ewe, nahora niyitaje ngo ndumunywe. Oya, nukuri uri kuvuga ngo ni nkeya. Oya, zari nyinshi nukuri. Aha rero henda kubwire, burya nsanzwe ndiko ndagendera ino mihana ya hano iwacu, ndabahimiriza bijya bintu twavuganye ejo bijanye no kwimbazanya barega. Hajya rero burya hari igihe tura umwavu kubera yuko twijajaye. Burya n'amase ya nyabarega arafasha. Kandi rero hariho ikintu abantu batamenya: nyabarega nziza ni nyabarega yubakiye. Nka kurya ziwawe. Nka kurya nagize. Bibona kuca imikobeko, gutera ku bwatsi, kuko harya no mu kurima harya ducisha imikobeko, udateye ku bwatsi harya ntaco. Ndabizi. Kandi urumva uteye ku bwatsi igitungwa Igitungwa kisha kironka ibyo gifungura. Kandi urazi yuko kumbure baranka nuko abantu baza bararagira ibitungwa gutyo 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 gutyo. Igihe rero mudateye ubwatsi, igihe mutariko muragira gutyo, urabona nka ntuzi. Nije ndabizisha jewe igihe kimwe narihenze ndazijana ku gahinga. Ewe, impene imwe yaraciye ha ayo matayo yamburiye nyene. Yarakwiki. Ndacasubiye kandi nzi ingene byari byanciyemo, nahora nkunda kujana ibitungwa ku gahinga. Nuko rero aha rero, kandi rero kubera ko mbona ukora kurya, burya abashitsi bazoza nzobazane hajya iwawe.